guys, kita sudah sampai di spot. Siap-siap dulu persiapan kita. Kita persiapan untuk pancing. Nah, coba mancing di sini. Oke. Sepi, nggak ada orang, aman. Akhirnya sudah sampai di spot. Nelayan. Adem panas. Oke, satu kamar. Dapat udang, strike udang. Kak kerikut tadi, cuma ngangkat aja dapat. Alhamdulillah. Oke guys, ini sudah sore, kita pulang karena sudah seharian kita mancing dan mendapatkan hasil yang lumayan. Ada udang, ada apa namanya, terus ikan sebilang juga. Jalan ya. Kita pulang sore-sore sekitar 4:30.
kasih rezeki. Jika lain waktu kita mancing ke sini lagi, coba cari ikan pelak atau kakap putih, baramundi. Oke guys, kita akhiri dulu ya perjalanan kita kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hasil mancing hari ini di muara. Alhamdulillah lumayan banyak.